martang yang mahita. Dami ni di batana sumurong sensalu na roha ima na mga ramoti ati-ati pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Dia makadong asaha persyaon barita na uli na gaibhatan di batana ita ima na tarsura di sada Yohanes bidu sada ayat sada 1 ayat 10 doh sada Yohanes bidu 2 ayat sada 1 ayat 2. Na adong do sien mulana na hubigi hami na niida di mata nami na hupanok noti hami jala na jinama ni tangan namin taringo tuhata hanguluani. Naung gabi patardo hanguluani nunga huida hami gabi hotindakun jala hubarita hokami tuhamu hanguluan na senggiling nain. Nong adokyan dia dupan ni amay gabi di papatar tu hami. Nahuida jala hubigi hami ido binaritahon ng tuham asama parsauran ng hamu rap dohot hami tu amay do tu anak ni Jesus Kristus do parsaurat teng bayan na usurat to kami hataw tuhamu asaguk halas ni rohamuna. Odo barita na hubigi hami sin ibana gabi hubad naritahot tuhamu panodang do di bata dang adong di bagasan ibana manang aha na hulum molo tadok naung saur hita tu ibana uhut taula kun na hulum pergabus tu hita dang siulah hasitongan hita alay molo taparangihon hatiuron songon ibana na di bagasan na tiur saur do hita sama hita jala di payas muda di Jesus anak na idu hita siyan nasa dusan molo tadok naso adong dusata tapaw toto do dirita jaradang di bagasak kita siya sitonganin molo tatopo ti akka dusata haposad do ibana jala bonar manesa dusata jala payason kita siyan nasa hagiduhon molo tadok naso mardu sa hita pergabus do ibana tabahin jala dang ni bagasak kita anggo hatana aliyak kad anaha ubayan na husurat no tuhamu asa unang merdusa hamu molo tungadong na merdusa adong do pangudyata tu amay ima Jesus Kristus patiguring ibana do pardengganan pasehon akadusata alay dada horan akadusata tung doho do dosa ni saluhut tadok portibion ido sahana dihamuna donga saha porsiam di bagasan Jesus Kristus adong masada barita na mardonga pura di sadatiki pajupama sahalak musafir dohot sada sahib buddhi di perjupangan nasidon Roma musafiri maddo ay buddil nang tudiya honin lungi Roma buddili nang tulua muna wahin lungi dalu si musafiri ma merhuwa ho tu luat nami teror buddili maddo nang menyebarkan kumanaw ba yang menyebarkan buddilao ninna dungi terroma musafiri beh erwa mahu inna musafiri ma dungi termasirang mana sidang tapi seminggu berikutnya pajuppa mamusena sida di sadahuta tapi di perjupangan nasidon songkok marohani musafir mangida buddili didok musafiri ma tu buddili bah hena sidiho si buddil inna dungi didok buddili ma baru syak putamuna ubah 500 salak baru mati ubain alani kuman na hubwani ninna buddilon songon naso merasa bersalah mana dungi dok musafiri ma 500 salak
Halai hubigi di hutan nami 2000 halak na mati seminggu. Dungi Roma budili. Oh, ido 500 mate ala niahu. Alai 1500 mate ala nama biar mangida ahu. To Roma amat tamu sabri. Mau budil. Mau. Alai ingot dang nama biar au tuho. Jala daketelo tuho. Tumma ar mau adong do hapur syakku Jesus malid dia hamunangan do bubu bersik mau budil ninna lari mah budili dia maka dong asa hapur syang ido topik ni minggutta nama dok mangulu di bagasan hati urun ala namasa disi berengota songon nanidok ni tupukon di suratun si Yohanes. Di dia may ima aladong masa akka perpuda haliluon. Di perpuda haliluon ni naso porsia Jesus gabi colma. Ubay ni do sa sitong na di patorang si Yohanes do. Isi do anak ni Jolmei. Jala isi do nan ni koran. Jala buhado panadota. Lapatan na hatay jala Jesus dakola sekedar holan ditanda sisa ni alay neng do tando ni portibyon neng tandota. Lain piga-piga poin na nang pasahaton na tuhita. Na parjulu ima ayat 1 ayat 4. Ima taringot tu isi do ibana. Jala takas do di kesaksian manang di panidangyon si Yohanes. Ima Jesus nang gabi colma. Ido na parjulu. Jesus nang gabi patar. Ido bena ido ibana king inunga huida hami. Nunga hucama hami ibana. Namarlapatan di patar do. Jala tiur jala dangadong. Ganggu hita di si. Asa molo didok nunga hucama hami nunga huida hami. Namarlapatan di unang mabiar. Sada kesaksian na nang dohonon na ima pahoton hapor syota pahoton kesaksian tayo unang ganggu kita diakka kesaksian taringot tu Jesus nang tedei dohot nang tahanguluhon idu benedok hatani di bata songon hatai saat tutikyon idu nata pertahankan nang patar hatani di bata jala nang tahanguluhon narak marpasoran obana songon si Yohanes si ibana do hatay jala hatay do hanguluan ido nanaing idota na perjulu taringot tu hapor syota na paduahon ima ayat 5 sa 1 ayat 7 di ayat 5 sa 1 ayat 7 nunga patar di hanguluhon nunga takas pakorhon jala bagas ido naking nunga huday hami polaro didok pergabus molodang dia tidak ay nunga hu parangi kami jala nunga huday hami ninarupani ay molo didok disonak ngani nong diday ima dakkolan sekedar ditatap alay diday nunga takas pengorban olong neng olong naido nagabi nong diday ido benedok gabi dang merdala behami di bagasan hahulumun alay nunga di bagasan hatiurun. Lapatan na nanang berengot tadi sinang taday ala nunga diodolhon. Gabi sada dalan merdala kita di hatiuruni ay di hahulumu kedu kita. Alay nunga takas Jesus nagabi songo katiuron. Nunga dilitu hita songo jaminan di songo na Yohanes 24 ayat onomi audo dalani. Tung nasadong do sa to amay iya sumarhiti sian ahu ido nataday jala ido natahatidak. Mololas di kuhari do ibana di son iman kaningani ibana do dalani do hatiuron.
Molo tabereng di Yohanes 8 ayat 12 aulo panodang di portivion. Ibana do na mangalihon hatiuroni law sido na nakin didok doking panodang do di bata la mangalih hatiuron. Molo dilihat hita hatiuroni di sido nak kaningani berengota na sumerdala bihita di nahulung. Tetapi karena pengorbanan nang patar gabita dai jalanunga merdala kita di hati uroni. Napatuluhum ima ayat 1 ayat 10. Tabereng dulu si ima pakokopon olong niroha dohot pengorbanan molo taida di ayat 1 ayat 10. Sesitong na didok dari si pergabus dohala molo dan di hati dakon pakokopon ni di bata di ibana. Alamar hite naung tahati dakon do di pasion di Juma Agung sa di Paskam. Tatopo ti do disi naung ditubus sita. Tahati dakon do disi naung mati. Jala tahati dakon do disi naung dipahehe. Jala tahati dakon do disi naung dipayas. Ido ubayin nata taida di jamita Juma Agung di hari perninggotan dihabatan di Yesus di Hebir 10. Nah soon di Paskah di Yesaya 25. Napatan na nung taida di sinakkan ingani bahwa na dipayas jala naung ditubus do hita ima pakokopon ni holong ni debata. Nang kotor hiya do hita molo di do panura Hebir nang buntu hiya do hita alani dose nunga buntu danga dong be sidel nata alani dilehon ma songop pelia Jesus nagabe membuka kebuntuan ni alani dose danga dong be nata boto be tu di hita sidel nata. Tetapi karena persembahan Tuhan yaitu Yesus Kristus nata hapus siya gabi dibuka madalan Tuhan nguluan gabi dipayas mahita alanunga kotor hiya diburi ay mata be kotor tayab be mananga hapi di badang na buwi alani dipayas diburi ma ita gabi buwi mardami pajuppa doho debata namano pahita ilu benede Tuhan Yesus di Matius 5 ayat 8 mertu mahala na iya seroha ay do nado debata ilu dah. Berbahagialah orang yang suci hatinya halat nang nipayas ni debata na subuntu be karena dosa ini kebuntuan selama ini tetapi hari ini firman Tuhan nang ditubus sita nang dipayas sita gabe yes mahita songon hapas idu benedete molo na te dehuni bahwa natadok nang diburi dipayas alani mudar ni Kristusi na mamuri hita gabi bui mahita yes mernida debata na perpudima di ayat di bidu 2 ayat 1 ayat 2 bisi berengota ima parangi hati uroma ado parangi ni hati uroni di ayat 1 ayat 2 ali anaha usurato tuamu unang be jadi bagasa dose hamu alai idok gabi ibana do perdengganat ibana do pasaihon lapatanna diparangi hati uroni nunga ikon berengota nong merdenggan hita do debata marhite silang ni Kristusi dipadengga kita tudonga tajolma dipadengga kita do dirita dipadengga kita tu akan atinopane merdenggan dihala kita berdosa dina dipadenggan ima alani hati uroni tudong at tajolma terlumo bima tu dibata dipasada hita dipadengga kita marhiteido asal lam rusuk makin kita dekat nang songoni diparhota nang diparangi hati uroni dilam rusuk kita manada dibata dilam rusuk kita nang marsao patuluhon imana pengani na merdala kita diparangi hati uron nasyad dibata atong mangulu mahita di bagasan hati uron nasyad dibata
Padayon natakasi di bata ido di pangido siya kita. Dakolan maboto manang mabigi. Alay di panadayot tayo nakangani ikol lam jonok lam rosu lam tahilalam. Jala lam tatopoti akahurang atat dusatan. Dinaong diliw trita Jesus Kristus songon pangodiata. Tatiyok may mana marparsora mahita songon kurya na mangulo. Lumobi ma parangeta songon parange anak hati urani. Amin. Moliate madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadiye. Amin.